unsay kalisdanan ninyo ako po. Kay kita tanan gihimo para magtinabangay. Ug kung kani akong baruganan, maunay hinungdan sa akong kapalaran. Dili ko mahadlok, dili mo hunong, kay para ni sa katawhan, para ninyo tanan. Kung kani akong pakigbisog, so be it, bisan tuod kinabuhi ang baylo. So be it, basta ang akong katahan, makita ang kahayag. Bisan akong mupasan sa kangit-nit, dili ko malimtan sa 3 de Mayo. Sa tigos nga akong gihigugma, kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. So be it, para ninyo akong kinabuhi, para sa tanan. Kaning mga lagad ka nga pabor sa katawhan, mubarog jud ka, kay mao man ni rason nga naata diri. Kung kani ako pagigbisog para sa katungod sa mga katawhan, mo hinungdan sa kung kamatayon, so be it. At least di ko malimtan sa katawhan diri sa 3 de Mayo sa siyudad sa Digos sa Davao do Sur. Nga doon ay dudong bukol ni labay ang 3 de Mayo aning siyudad sa Digos. Kani barog para sa ilang katungod. Kung kini nga tingog mawala ninyo, ipadayon ang akong gisugdan. Kay kamo ang tinuod nga kusog, kamo akong baruganan. Kung kani akong pakigbisog, so be it. Kung akong dugumay mo patak sa kamaturan, basta na mo'y tingog, na mo'y kahayag. Bisan ako na lang ang di makita sa kadalanan, dili ko malimtan sa 3 de Mayo. Sa Digos nga akong gihigugma, kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. So be it, para ninyo akong kinabuhi, para sa katawhan. Ayaw mo kabalaka, dili ko mawala, kay kada tingog nga musukol sa sayop na adihang akong kalag. Kada pagbarog ninyo, ako pud nagbarog uban ninyo. Ayaw kalimti, hastisya dili mahunong hangtod makabot. Hindi mo saktihan, so be it. Kung mauni ang akong katapusan, so be it. Apan ang akong mensahe magpabilin dayag sa inyong kasing-kasing 3 de Mayo, Digos City. Dili ko mohunong bisan asa man ko karon. Kay ang akong nalan ug baruganan, dili ninyo malubong. Dodong buko